I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Anganga sae a fio mai, ia e ngalo e ai, ia tupua o mea lele i totonu ia i mato. Oh, anganga sa a fio mai, alo faya i mato, ia manu ia Lemana onei, ua o mai ai mato. A tonu o vela le fala, pe o ia fa au punga fa Samoa. O au, o lo ingoa, o Afualo malua, le i loa i usitini, o le toi ina mai G-VAI. Sau mai tua la fa matalanga. Ona lo tama na vai tama ye le to ina o yusitini ma le lo matua o silulu sa ngalu lua i sapu nawa i fale alili. E ui ala e ese grandparents nga mato wola mai ai. A lo tama sa so i fualo na tina o le lo matua i ngo i alili fono ti vai tui mai G-VAI. E le mawhai lana ngalo wha ngalo i mātou le whanau, lo mātou tupuanga. E whaapea le tala, o le mātou anko ia, anko le la ulu nonu mai whele, Tuisamoa. O ia lea na mātou mafuta tele iai. O i foi, na mātou i loa ai, tangata o le mātou ainga. O tangata nei o tuputau, tangata whaamatala umamai el toi ina o le la ulu. A o le Puiai, sa laivalu, o le tua ao o Feleni. Tangata sanga sa mātou close iai a mātou la iti lava. Sa au fasili, i le suafa Lemalu. A o tausanga e nā whatoa walua i leo moenga. Sa au fia i loa, po ai o a inga ia i le nuu lei matautu. Wha matala malava i le la ulu. We all know what Uncle le la ulu's performer is like. You ask for a little bit, ai umae is the whole history of Samoa or even the world. So I love him for that. Whaafitai, lau sunga to ina se nara. I le whaamanatu mai o G-VAI. O la lava leo langa sa mātou iai, ma nuu sa au na ai nai o mātou mātua. E le ngalo a G-VAI ia mātou. O na mātou te iloa, o ia iai le mātou whaasino banga. Ma leo langa o te o mātou tina. A nā lana mo motu, mai ona mātua. Ua whai mauso le toi ina lea o leo o tia sio, o le ala le nā. Le mawhailoa inga ma Saeni. Tulou le suafa. Tau sanga ifa, afe iwa se lau fits fun mantas, ta a longa le PIC le ana whai, o le tangata lea sa tai komiti. Sa iai ta a longa, malawa le PIC, sa ma whai o na whai Glen Ennis. O ina sa whai e le paka na ina. Na o ilesia, so ai wala au mai. Malua, sau. No usawari vali atua lea. O ina lava i ta alonga i al PIC, na amata mai ai le mafutanga ama. Le mad. O le nā mafutanga, e ese le mafana. Bo o wheiloa i fo i asia, so o se mea e tupu le whanau walo tama. E le pa u i asia, malmat. Tolo atu lava.
Whaafitai le alofa sia. Wai whamai le upu. Every good man, there is a better woman behind him. O lo tali tonu ia ile nau. E le vivi I pe tau selu atu sia. O lo walofa. Ese le supporto Lemalu Saeni ia niki po tawa nuu malanga ngā ruenga I le council. He was one of those uncles he's always say, support le tama. Whai ai e whai pēr le malama na au mai e le atua, e whai ai lana ngā ruenga. O Saeni fo, o le taimi e mate tala no le leg. Au lesi taimi, you know, it sounds like he mocked me. A o tuai atu I le matou hausi tu lo le malu le mesa o tafao iai. E whaapea lan tala. Na e sau fo I le pasia ngatai vai. Po le pasia vai wa e tuai mai ai. Ia na utu leo whaapea, e se haka la lea kam. Mai leo na whaamanato atu po o se vai, po o se ngatai vai. Ia ko ia fo I makauku ia langa I lai titi le taimina e ilo ai. Ia na o whaapea lea, le na usau le pasia ngatai vai. O ngatai vai fo ia anko le la ulu. Ia wa o malama umai a inga ia o mātou. E māsanina whaapea mai lana tala. E le tangata e tau tala. Ai le anga le nofo I whaavale valea I le los. E le tangata e tau tala. Ai le anga le nofo I whaavale valea I le los e mea tulo. O la utala le whaiso. O se toi ina foi. Whaaloalo tele anko le la ulu. Tele o tala e whaingoa mai au I tau pou I ma o ma. Au tele o malama hai. Whapena fo ina le ami o le Malu Saeni. Tele aina whai mai ana tala. Ia, ai e lai titi lo malama. Whawhatai le malu. Wa e wha malama mai a lo tatou a inga I matautu I le whanga. Wana matautu a fōringa ia pupula mai I le tatou sauninga. Ia, ai pele a ia hau wawai. Nai te iloa e pele a te au wawai. Langa sa maasani o na o walu iai. Ia o nā iuli a fo ina ia wawai o lato maamanga. Ia sa hola ili nei lo matua a pe atu ua onga. Ai whaafitai lava le malu. Whaafitai lo wanganga. Tautua I le atua. Thank you for your good heart. You always support me and my children. Maliu loa Stan. E le itu bua. Le tausinga wa umal whanau. E sia ma le madu. Sa whai pea. Whaafitai alofa sia. Thank you for your loving heart. A maiste. Wa e alu a lau te Samoa I le fono o le lama o sa. I'm gonna miss our little talk. The way you mock me. I just laugh. And the way I mock you. We even talk about Sia. I turn around, I think, of the conversation before I went away. Ke whai atu lau tala. Wa e mi mika o le ngā awhasainga ki luangongofu. Ai whamailan tala. Awa te ta uasia o le awhasaina. She's full Chinese and full European. Ioi, e mga o ke ka ua langa pele. Ia o le palang. But anyway, I'll try and visit here now and then. I haven't seen her and the kids. I arrived early hours of the morning. But thank you, Karima, because he even messaged me that Saeni has passed away. Sorry, Senara, I never mentioned it to you. I didn't realize how close you are with him. But never mind, I hope Sia will forgive you for the letter that you never delivered. Yeah. O sina tala le nā, a le tua whawhine o le madu. He will always call me his sister. But fly high, brother. You done well, you fought a good fight, and you always kept the faith. Whaafitai mo le awanoa, manuia le sauninga.